1, 2, 3. Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube Dapur ala Koko. Masih bersama saya Arnold. Dan teman-teman, kali ini Koko sedang berada di Surabaya. Wah, kalian bisa lihat sendiri pemandangannya berbeda teman-teman. Teman-teman, jadi Koko memang hobinya masak, tapi Koko juga punya hobi lain, yaitu Koko seneng sekali bermain airsoft. Koko udah lama sekali nggak main airsoft. Jadi kali ini di video ini Koko akan mengajak kalian semua untuk melihat bagaimana serunya bermain airsoft. Oke? So, lihat ya sampai habis. Oke teman-teman, jadi Koko sudah siapin makanan buat teman-teman airsoft Koko. Wah, ini ada ayam bumbu rujak yang Koko sudah masak dari rumah, memang nggak masak di sini. Koko tambahkan sama jeroannya dan telur juga. Nah, di luarnya ini ada urap-urap, tahu, tempe. Wah, jadi seperti sego keroyokan teman-teman. Mantap kan? Jadi habis capek main airsoft tadi ya kan. Sekarang kita mau makan. Ada apa aja sih? Langsung teman-teman. Wah, ada ayam bumbu rujak. Wah, ini ada jeroan juga dimasak sama bumbu rujak, ada telur, ada urap-urap, tahu, tempe, lengkap pokoknya teman-teman. Buat teman-teman yang pingin tahu rasanya gimana, habis ini teman-teman airsoft Koko akan Koko ajak makan dan mereka akan mereview buat kalian. Oke? Ditunggu ya reviewnya. Mantap guys, setelah habis ukir, lapar, langsung ada makanan. Sikat. Enak ya? Kenapa enak? Mantap. Sepertinya harus diulang lagi. Harus diulang lagi. Kurang lagi. Kurang sering. Banyak polos pokoknya. Wani periwet diluwe. Wani perilu diluwe. Kalau tela ya. Ora apa-apa. Jangan lupa like and subscribe karena like and subscribe itu gratis. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Buat teman-teman, jangan lupa like, comment, subscribe. Thank you.